Adorang sotapuka parminggota, jumolo mahita martangyang nahohom di rohat tabi. Saluhut parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat tahun baru 2022, tuhamu amanami, inanami, naposobulung nama dohoti parminggu sadarion, dibagas joro nang dibagas nabe. Selamat tahun baru 2022 madihamu parhaladonami nama kobasi parmingguon sadarion. Samuna dongan na hinaholongan ni debata, pinuji ma debata ama ni Tuhatta Yesus Kristus, naung upasu-pasuhot tuhita ragam ni pasu-pasu partodion siap banua gijang, di bagasan Kristus. Ibana mangaramoti hita sian akatiki tutiki, sian ari tuari. Ibana mabuar ruar hita sia sada tahun, jalabongo tu sada tahun nai baru. Ima tutu masebal gado holong ni rohani debata di ngoluta. Ibana marmudu-muduhon hita ganup ari. Ibana mengondion hita sian nasa parmaraan. Di patolhas ibana hita tu minggu naim baru. Di bona ni tahun naim baruan. Nunga tabolus tahun 2020 sada, dada ala gogota dohot ala huasota o boy hita bongo tu tahun nai baruon. Alai debatado nama dongane hita sahat tunataripar hita tu tahun nai baruon. Alani, tamado marolop-olop hita huhut mamuji dohot pasangapon ibana. Niku do madok Jehovah. Haporusan jala partano batuaku do di bataku. Marhaposan tu ibana do aho. Tamado tabari tahun asini roha dohot dengan nibasana tu hita di nasa tahun bolonon. Dilinggomi do hita marhite tangan nana badiai. Alani tadokma. Betama, ita dapoton bagas habadiaon ni Jehovah. Tai dehon jala taulopon maguarna nabadiai. A ibana do partano batoan jala hatu haota. Atong tapuji madebata sian nasaroha songot topi ni minggu sadarion pasangak madebata. Ibana mabaen marhadamehon parbalohammu. Ipamahap do ho dohot eme namarmiak. Ibana manongos baga-bagana tu tanaon macai dorasdo marlojong hatanai. Alani tapuji matuhat marede mahita siap buku ede nomor 520 sada ayat sada dohot 2 sangap di Jehovah. Bye.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tod di porbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Saya mangaranapi do mataku do pa akadolok. Dia do ulaning ro pangurupio tuau. Dia Jahoba sito palangi dohot tanoo sabing ro pangurupion yang go tuau. Dang tagamon loasonna tarsuladit pakmu. Dang tagamon nok matani si jagaho. Saya jagaon ni Jahoba doho, yang nasa parmaraan. Saya jagaon na doto dim. Saya jagaon ni Jahoba doho, laho ruar doho lao bongot, olak nion, rodi saleleng ni leleng na. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang. Ibae kodo anak hakolongan ni roham tutoru ni patik. Asa di palua akan naginonggoman ni patik. Urupi hami. Asa dot hami dapotan haluau ni. Jala asamian hami di bagasan harajomu. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahamu. Mareddeita sia bukede nomor 5 ayat 1 dohot 2 patipul B masangap. Maju pangkon imbaruan, diau dibahe Yesus, dibahe rohon dari awal, masana di batu. Tangyo kamuma pati ni debata di minggu sadarion, ima natar surat di pati parjolo, sahat tu pati paupaton. Pati parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au baenomu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganomu, jala dang jadi sumanomu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotunggambe si sobaon, manang sioluan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon kuarni debata, yang gosoture dalanna. Ai honauhum na dosogot, akka na marsineang di kuarna. Pati paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, inaonomari ma ulahamu nasa siulaumu. Alai anggo ari papituhoni, ari padarian ni Jahoba debatam doi.
dan jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi pangisi ni hutani halak pe, namangebati hutam. Ai dinonom ari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradiat do ibana di ari papituhoni. Ibahen ido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari para dianan nai, jala di parbadiai. Lima saatna, atong, rak mangidogogo mahita si Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya padugoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Amin. Marede hita sia bukede nomor 70, ayat 4-5, taung salpu tahun, di ayat 5, rap hita jongjong mangedehon. Sayunang jujur dan sahih, binai di tanah sapui, urasi kami sasuke, asiroham di hamibe, urasi kami sasuke, asiroham di hamibe. Urasi hami mangalai, pati pujana patuko, lamanunda honda sai, nanda sajat nirohaki, lamanunda honda sai, nanda sajat nirohaki. Tatopo tima dosata nagodangi tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Podo debata pargogo na suatu dosan, topa nasana adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom, manopoti dosa nami, akan dahulah hami, marhite siap pangalasion nami di patikmu. Marhite siap tubuh-tubuh ni rohanami, natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaeng alani. Asi maroham di hami, ale debata nami. Pardenggan basa, jala para siroha doho alani anak hakolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Turu mator di porbadia roha nami be. Asa terbaik kami mangoloiho di bagasan hati goran, dohot habadiaon. Gabe saat kami tu hangoluan nasora sudah. Tapi narbaga-bagam, ya kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata, taringot tu hasesan ni dosa.
Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para siroha godang. Tang dibahet tuhita hobartu akka dosata. Jaladang dibalosot tuhita hobartu akka hajahatota. Tongon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba yakka na makabiari ibana. Asangapom ma di debata na digijang. Amin. Kudul mahamu. Marede hita sia bukede nomor 24 ayat 5 dohotonom. Naung moru do muse sataon. Tabegema epistel dihita di minggu sadarion. Iman na tersurat di Efesus sada dimulai sian ayat 3 1 ayat 14 tajahama marsorin-sorin. Pinuji ma debata amani Tuhan Yesus Kristus naung pasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilit dohita di bagasan ibana, andorang seojak dope tanoon. Asabadia hita jala soh hasurahan di adopan nai, di bagasan holong ni roha. Ditodohian dohita bahin anakna, marhite-hite Yesus Kristus asa tu ibana mangihuton halamuan ni rohana. Asa sarpuji asin ni rohana namar muliai, naniasi honna tuhita di bagasan na hina holongan nai. Di bagasan ibana dapot hita halauni. Di bahin mudarna diasani akka pangalasion. Manghuton asini rohana natar lumobi Naung buas ni usehon nai tuhita mardongan hapistara dohot habisuhon godang. Ai di pabotohon ibana do tuhita tahini rohana. Nabunihian manghuton halolomona naung pinahot nai di bagasan dirina. Laho pasahut soksa dihagogok ni tikina, mandok pasadahon di bagasan Kristusido sasudena, na di banua gijang dohot na di atas tanoon. Ai di bagasan ibana do dapotan pertalian hita, akka naung tinodona hian, marguru tutahini napatuluson sasude, manghuton padok ni rohana. Asa tarpuji hasangapona marhite-hite hita akan naung makirim hian di Kristusi. Di bagasan ibana do tamu ubege hata hastongani ima barita na ulit taringot tuhaluan muna. Jala
di bagasan ibana gabe porsia hamu laos disahapod do tuhamu tod di perbadia na pinar baga-bagai. Ibana do patujolo ni arta si teonota, bain haluang ni pinokop nai, asa tarpuji hasangapon nai. Ido sahatna. Martua do akan atumangihon hata ni debata, jalan nau peopsa. Amin. Marende hita sia bukuende nomor 550 sia, ayat sada doho 2, debatan nasokal. Tahatidak koma hata haporsiautai, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiau di sadok portibion, rak mahitamadok. Au porsea, di debata Jehovah, Ido hidup ama ama parguguna parguguna suatu suatu dosan, natu mapalangit dotan. Au au porsea, porsea di Yesus Kristus. anak di debata Jehovah nasa sadai, imana tenubuhon ni si Maria, naga bagabean sianton di porbadia, andorang sabu. Ido tuhata natu mau na bernit di pengumuman di silang. Nama terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dong di tanah. Na mulak mengulus sokut di hari batul. Surgo lah hundur tun siamun di bataja. Gogo naso hatu dosa. Sima ibana pa imam mulak sogo tu tanah. Menghumi alak na mengolu doho na mate. Au Au porsea porsea di porbadia. Jala adong sada huria na badia. Dia kepada Kristen akan abadi. Dohot dia. Dia tay naman. Dohot yang. Kudul mahamu. Sabegema tikting dihita di bagasan nasa mingguan. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguan, di bagasan joro dohot napatupahon, permingguan di bagasta ganup marsada-sada. Laos huhut, mapasahaton, sian parhalado selamat ulang tahun, turuas ni huria, namar ulang tahun, ari hatu tubuh, dohot namar ulang tahun, parsaripean di minggu tahun. Diramauti jala di pasu-pasu tu hatta ma hita saluhutna. Goar ni minggu ta, ima minggu dung tahun baru, topik minggu pasanga ma debata. Ruas nataba. Mamuka hari minggu sadarion, 5 Desember 2022, di jalo huriatta do gabe ruas huriatta ima keluarga Irman Indarawan putra Simajutak
Inang Noparia Sibolon, nomor register 10 Tolusia. Pida Sian Gereja HKBP Pardomuan Resort Medan Selatan, Distrik 10 Medan Aceh. Alamat Perumahan Cater, Permai Jalan Anggrek Tolu, Blok A5 nomor Sia, Wik Sion. Anggiat ma gabe ruas na mangulu, partodion nang nasida di huriat tahun. Surat Eporus HKBP. Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Parwarhon surat nomor 2011 strip L18 strip 1012 strip 2021. Taringot tu laporan bulan Desember dana pensiun HKBP. Suraton terlampir di lembaran terpisah. Jalabui di Jaha Ganup Ruas Merhite WA Group Wik Nabe. Asabui tekas diboto informasi na jelas taringot tu perkembangan dana pensiun HKBP. Hata Maulate di bantuan alat kesehatan. HKBP Serpong Pasahaton Hata Maulate tu Kementerian Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Kemenko PMK dina pasahaton sumbangan 300 totebak prokes. 2. PT Sejati Group dina pasahaton sumbangan 3.000 masker kesehatan anggiat ma marhite sumbangan alat kesehatan non gabe tu hisatna patupaun ni protokol kesehatan di HKBP Serpong. Pembagian kalender di HKBP tahun 2022. Patupaun ni huriatta HKBP Serpong do namar sagihon kalender HKBP tahun 2022. Persagi ni kalender diulahon Ganup Situasel. Boima dihubungi ruas ni huriatta Situasel Nabe. Asa ris dohot kalenderon. Molo adong ruas ni huriatta na maol dapat kalenderon dihubungi ma sekretariat gereja. Permingguan di Bagas Joro. Rapot parhaladu HKBP Serpong nunga manotopon laho patupahon permingguan di Bagas Joro mamukama minggu 10 September 2021 dungi rapot parhaladu HKBP Serpong di hari Selasa 2 November 2021 nunga manotopon mamuka di hari Minggu 20 November 2021 permingguan jam 10 WIB gabe pukul jam 10.30 WIB permingguan pukul 08.00 WIB Marhata Indonesia pukul 10.30 WIB Marhata Batak. Boima tajaha panorangion nagumajang di titing nang dusagion tuhita dui grup witabe. Natal Remaja. Panitia Natal Remaja HKBP Serpong mangotang sudi Remaja HKBP Serpong laho madohoti perayaan Natal Remaja HKBP Serpong 2021. Nanaing ma sipatu paunta di hari Sabtu tanggal 15 Januari 2022 pukul 10 manang na pukul 4 siang. Sahat na sidung maringana di gereja HKBP Serpong. Ia caraon di patupa marhite tatap muka terbatas dohot na patupa live streaming. Tema Natal ima kasihmu untukku dariku untukmu. Sia Yohanes 5 ayat 12. Jala subtema God has writ his love how about you. Arop situtudo huriatta mangidohon asa riaro akka remaja HKBP Serpong madoho tisa. Asa rap merlas niroha hita sude mamestahon ari hatutubu ni Tuhatta Yesus nagabe si palua jala portibion. Pinangido ma tuakka na toras asa didasdasi akka remaja na dijolot tabe. Maulate di dok huriatta
di parsidohotan ni ruas ni huriata. Songonima suara ni titing mingguta sadarion, titing parhepengan, boy matajaha di laporan parhepengon, naung disagihon tuhita marhite uya grup di ganup wik martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus na utadahami hodo ale Tuhan na marhuaso di Banua Gijang na mga lehon haguguon dohot hamalon bisuk tuhamion alani dungani mahami sa luhutna ruas ni huriamon maulate ma ale Tuhan di pasaran nami tuho Tuhan Yesus Kristus ala tong do dinungani hohami meninggal ho tahun 2021 tahun naburuki boy hubulus sami sahat tutikion di tahun na baru 2022 homa ale Tuhan na totong madungani hami pasu-pasu mahami saluhutna akaulon nami hobar tulo moniroham nang songonima ale Tuhan di ibadah namion baik live streaming alani pandemi COVID sa pulisyon homa ale Tuhan na majongjongi ibadah nami sa luhutna jala na mangidodo hami tung masay gomos asa anggiat saat pandokomit sa pulisyon hatop salpu siyan luat portibion tarluboy ma siyan negara nami dohot ruas ni huriamon songonima diak kadongan nami natungon di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit dohot na dirawat di Jabu jala nasa huboto hami na marsahit ruas ni huriam ima marhite usaha aka obat dokter perawat sudai saluhutna totong parhite aday hodo ale Tuhan nagabi pamalupo sahit siyan pamatang ni nasida Tuhan diaka dongan nami gali homa ale Tuhan na mga lehon semangat tu nasida suang soni di dongan nami diaka na mepe ale Tuhan akan akon nami homa ale Tuhan na pagurang-gurak kon nasida suang soni diaka na marukil pe ale Tuhan homa na mga lehon las niroha tu nasida nang soni diaka na sodapotan karejo ale Tuhan homa na patungoton ulaon na bartuna sida ale Tuhan nang soni diak kadongan nami nang tukina marhasohotan homa ale Tuhan na mga leo sirokap nito dinasida Tuhan asa anggiat boy na sida ale Tuhan mardo musonang doho madok mulate las martaba-taba ima ruas ni HKBP ale Tuhan nang soni ma ale Tuhan di hami na Tuhan ni yanak kon nami asa homa ale Tuhan na mga lehon gugu haipason, pos niroha, asa boy hami, laho permulu-mulu, akadat dana na pinasahatmu, tuhami be, asa boy hal Tuhan, tau pasanga guarmu na badiay. Songon ima ale Tuhan, ima al Tuhan, titikyon, ima natongon, ima natutuan ni keluarga, amang situan nepos, pakpahan, inang boru na 70, ima nang perjulu dialapo, ima oppu Gabriel boru si Barani asa homa ale Tuhan na mga leon gugu atabaon do semangat do tay pason tarlububima apul-apul na siya koy homa ale Tuhan tu keluarga saluhut na ima tarlububima diamang na 70 oppu doli asa homa ale Tuhan na mga leon pos niroha tu ibana dohot pikiran na mangulo tu iba na asa anggiat unang gabi tu kirohani amang na tininggalahon ni dainangin. Songonima ale Tuhan, keluarga ni Huriamon, tuhodo hami mga lualu, asa anggiat negara namion al Tuhan. Ima mulai sian pemerintah terendah, dohot pemerintah tertinggi lehomma, haipason semangat, jala homa na madungani na sida, diulon nabi, ho bartulo moniroham. Jala biar midaho ali Tuhan.
Songonima rencana ni perayaan Natal remaja HKBP Serpong nanaing sepatu paun ni nasida di hari Sabtu tanggal 15 2022 on. Homa ali Tuhan na patuluson dohot na pasauton sakap ni rohani nasida asa mardalan dohot denggan. Songonima program ni huriam gudang dope nalaho si ulahonon nami. Homa ali Tuhan na pasauton jalan na patuluson asa mardala dohot denggan hobar tulo moni roham. Nang songonima ali Tuhan ima nalaho pasahaton ni amanami amang padita rajiun na baban sa tokinaya li Tuhan asa homa na madongani amanami leon mahay pason ajari nasida pargugui leon pos ni roha ali Tuhan asa buy tarpasahat ni nasida hatami tuhami ruasmon nang songoni hami leon tuhami habisuhon nang haporseaon asa tarjalo hami hatami ali Tuhan asa gabe taulas ni roha pasangap ho Tuhan. Tuhan gudang dope haurangon nami dohot pangalason nami tarboy ma dosa nami na gudangi alani salpuhom may jala sesa may saluhut na dosa nami asa tamahay madjalo akka asidot roha basa-basa nalang sepasatong mudo petu hami tutuking ro. Om mali Tuhan tangyang nami doelet nami holan mga sahon guarmu Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Marede hita sia bukuede nomor 570 sada, ayat sada dohot 2, parangan pardisurgo. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhu na roha. Ima na mga ramaw ti aka ate-ate ng pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihita sa luhu na, selamat tahun baru madihita sa luhu na. Ata ni debata nagabe turpuk jamita di parminggota di bagasan sa darion, imana di enet sian buku pesalmen bidu 147, mamu kamay sian ayat 12 rodi ayat 20. Pesalmen bidu 147 ayat 12 rodi ayat 20, songonon madidok disitakas matapai hutihut. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ay ibana patogu aka rasang ni par gubangamu, ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitongaan mi. Ibana mabahen marhadameon parbolahanmu,
di pamahap dohot eme na marmiak. Ibana manongos baga-bagana tu tanoon masay doras merlujong hatanay. Ibana na mangalehon abulas songon ibulu ni biru-biru di saburhod do nabur songon sirabun. Ibana maninggalhon abulas na martonga-tonga martanggo-tanggo tung ise mamanaha jongjong maradopon ngalina. Ibana manongos hatana gabe malala akai di paborhat angin na mabaor ma aka aik. Ibana mamaritahon hatana tu Jakob aka patik na dohot uhumna tu Israel. Dang dung dibahen songoni anggo tu manang ise bangso parbegu. Jaladang diboto na sida aka uhumna. Haleluya. Ima sahat ni turpuki. Uriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Songon aka halak na porsea hita tamado hita madok mauliate tu Tuhan debata. Tu Yesus Kristus Raja ni huriai. Allah holan alis ni rohana do ubahen boy hita taripar. Tu bagasan tahun nai baruon tahun 2022. Manangah pena masa di tahun nasalpu di tahun 2020 sada, jala totu gabe sada ojahan mai dihita marnida, akadinggan basa ni debata di tonga-tonga ni parnguluota, jala manang pena masa nanaing masa di tahun 2022 nanaing sidalanata, taingot ma baga-baga ni debata, na totong manuarahon di tonga-tonga ni parnguluota bahwa Allah itu akan senantiasa beserta dengan kita. Sai donganakku dohamu ganup ari rasi rasa roh ajal ni hasyanganon. Matius 28 ayat 20. Totu marhiteido alahot jelamanotong do debata pos marohata donganana dohita di tahun nai baruon. Di pos ni rohata na si songoni disungguli mahita marhite turpuk jamita di bagasan minggu sadarion, marhite sada topik, marhite sada padohan disungguli hatani debata hita, asa marhite saluhut nai, supaya kita juga pasangapon debata di natari parhita tu tahun nai baruon. Jala idona di suarahon di buku Pesalmen 147 tu hita di bagasan tikion asa napasangat debata marhite nama muji-muji debata. Pasangap debata marhite puji-pujian di tonga-tonga ni parngoluo taon. Di bagasan turpuk taon di patarida kodo dihita songod dia bangso ni debata, songod dia bangso Israel marpanidangion, di nama muji debata ima disada habalgaon hagogoon ni debata na mangiring-iring na sida sian habuangan dohot ala ni pangurupion ni debata di nama narihon ngolu ni bangsoy. Totu marhiteido di pasahat tuhita di bagasan minggu sadarion bahwa Allah yang dikenal oleh bangsa Israel itu, Allah yang kita kenal itu adalah Allah yang sama, yang mengingatkan kita, disosoi kita memuji debata Allah ni holong ni rohana. Disosoi kita memuji debata Allah ni pabahenan ni debata, tindakan Allah yang luar biasa di tengah-tengah kehidupan kita. Totu ado ojahat di tonga-tonga ni parngoluota si sonari molotadok ngoluta si sonari pasangapon debata na parjolo kita memuliakan Allah, kita pasangapon debata Allah di palua kita sian ragam ni akadosata. Dilehon debata tu hita marhite hatu tubuh ni anak na Tuhan Yesus Kristus gabedalan haluaon di tonga-tonga ni parngoluota si saunari. Jalamanotong do anggo asi dohot holong ni ronahan di bata
madongani hita diganup parngoluota siganupari. Alani akadamang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus, pujian yang kita ucapkan kepada Allah, Dia adalah Allah yang setia. Dia adalah Allah yang setia dengan segala perjanjiannya di tengah-tengah kehidupan kita. Oleh karena itu pujian kita adalah satu perayaan atas kesetiaan Tuhan yang nyata melalui janjinya yang akan memulihkan bangsa Israel, yang akan memulihkan kehidupan orang-orang yang percaya, yang memulihkan kehidupan bangsa itu pasca penghukuman oleh Allah. Tentu saja hal ini pemazmur di hati dakon par pesalmen madi bagasan turpuk jamita tahun, dia menegaskan bagaimana kemahakuasaan Allah, bagaimana kemahakuasaan Tuhan yang menciptakan segala benda-benda penerang di angkasa, yang berkuasa membangun kembali Yerusalem yang runtuh itu. Allah yang berkuasa mempersatukan kembali umat yang sudah tercerai-berai itu. Tentu saja dalam hal itu amang-inang yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Hal yang ditegaskan oleh pemazmur bagaimana kedahsyatan, bagaimana kemahakuasaan Tuhan itu ternyata itu disaksikan oleh umat itu sendiri. Dan hal yang kedua, pemazmur juga ingin menekankan kepada kita bahwa pemazmur menegaskan kembali kasih Tuhan yang tidak berkesudahan dan kasih Tuhan yang sangat berlimpah-limpah di tengah-tengah kehidupan umat. Kalau Dia begitu peduli, kalau Dia Allah yang begitu peduli dengan ciptaan yang rendah sekalipun daripada manusia, tentu saja gambaran ini akan kembali mengisyaratkan bahwa manusia yang dicipta itu di dalam kemuliaannya Allah, manusia yang dicipta itu dalam kesegambaran Allah. Tentu saja hal itu dinyatakan melalui ayat yang 9 bahwa manusia yang dicipta itu adalah manusia ciptaan yang berharga, ciptaan yang disukai oleh Tuhan Allah itu sendiri. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih di dalam Kristus Yesus, bukankah orang yang senantiasa berjuang dengan kekuatannya sendiri? Tetapi hal ini mengajak kita melainkan orang-orang yang bersandar dan berpengharapan kepada Dia. Di dalam ayat 10 sampai ayat 11 dengan sangat tegas pesalmen mengingatkan kepada kita, dihalau mohon rohani Jehovah dotahe akka nama kabiari ibana, akka nama kalunguton asini rohana. Hal ini diingatkan kepada kita pada teks khotbah perayaan Natal yang lalu. Tentu saja hal ini menjadi satu prasyarat bagi orang-orang yang percaya, bagi kehidupan kita, bahwa kita diingatkan kembali supaya hidup orang yang percaya itu, dia hanya bersandar dan berharap kepada Allah semata. Jangan sekali-kali menyandarkan pengharapan, jangan sekali-kali berharap kepada ada yang di dunia itu, yaitu ciptaan yang lain. Karena kalaupun itu memberikan sukacita, memberikan pengharapan, sifatnya hanyalah sementara. Yang ketiga, kita diingatkan kembali melalui pemazmur bahwa kesetiaan Tuhan sangat jelas terbaca dari ikatan perjanjian yang dinyatakan Allah dengan umatnya. Perjanjian yang dinyatakan di dalam satu ikatan yang Allah nyatakan melalui firman-Nya, itulah yang membedakan umat Tuhan dengan bangsa-bangsa lain, goyim, umat yang lain yang tidak mengenal Allah, yang tidak mengenal Allah Israel itu.
Tuhan sendirilah yang berdaulat. Tuhan sendirilah yang akan memerintah alam semesta. Tuhan Allah sendirilah yang akan menyuburkan tinggalnya di mana umat percaya itu merayakan kehidupan itu sendiri. Dengan demikian Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang terkasih di dalam Kristus Yesus, semua kebenaran yang indah itu, semua firman yang diberitakan kepada umat itu, hal itu tentu senantiasa mengingatkan kehidupan kita di dalam hidup yang sekarang. Bagaimana kita bertumbuh di dalam pujian dan keyakinan melalui penghayatan firman yang semakin dalam di dalam kehidupan kita. Songo dia hita gabe memiliki kehidupan ngolu namar panidangion di tonga-tonga ni ngolu siganupari, totu di sido hita di pataru menghayati firman Allah semakin dalam. Memuji Tuhan, memuji Allah Israel itu tidak berarti apa-apa jika tidak disertai dengan ketaatan yang mutlak. Pujian kepada Allah Israel, Allah yang kita sembah itu tidaklah berarti apa-apa jika itu tidak disertai dengan ketaatan yang mutlak. Manakah yang menjadi ketaatan mutlak di tengah-tengah khotbah kita di dalam Mazmur 147 ini? Karena Mazmur 147 ini begitu terkenal dengan Mazmur himne, nyanyian, bagaimana pemazmur mengagungkan perbuatan-perbuatan Tuhan yang dia lukiskan di dalam kemahakuasaan dan keagungannya. Tentu saja simbol-simbol itu akan semakin menghantarkan kita terhadap dimensi tanggung jawab kita sebagai orang percaya. Dimensi tanggung jawab umat percaya tampak melalui bagaimana tindakan kita memegahkan Tuhan dan memuji Allah itu di tengah-tengah kehidupan kita. Hal itu Bapak, Ibu, Saudara-saudari tentu saja tidak terlepas dari perbuatan dan ritual yang kita simbolkan di dalam peribadahan yang kita lakukan. Hal itu tentu saja kita simbolkan melalui peribadahan yang kita ikuti, melalui ibadah yang kita layankan di tengah-tengah kehidupan kita. Hal itu tentu saja akan menunjukkan ketika kita digiring di dalam pemahaman itu, kita tentu saja akan melihat salib yang di depan itu. Yang vertikal itu adalah hubungan manusia dengan Allah. Yang vertikal itu tidak akan terlepas dari yang horizontal, hubungan manusia dengan manusia. Ido silang ni Kristusi. Artinya Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang terkasih di dalam Kristus Yesus, ketika kita mengatakan bahwa Allah bertindak di dalam puji-pujian yang kita lantunkan, ketika Allah bertindak di dalam praktek kehidupan kita secara nyata, Tuhan sebenarnya menghadirkan kesejahteraan dengan membangun kembali kota Yerusalem yang telah hancur dan sekaligus memberkati penduduknya. Ayat yang ke-13. Hal itu tentu saja satu pertanyaan yang sangat sederhana di tengah-tengah khotbah ini. Tentu saja ketika kita membaca ayat yang ke-13, aibana do patogu akar rasang-rasang ni pergubanganmu. Mungkin para remaja naposo tidak lagi kenal ya rasang-rasangnya. Itu seperti engsel pintu. Kalau di pintu rumah itu akan ada penguncinya, yang itu tentu saja akan menghindari rumah untuk kebongkaran dan lain sebagainya. Hal itu tentu saja dikerjakan kepada manusia, dikerjakan oleh orang-orang pemilik rumah. Tetapi hal yang luar biasa yang dinyatakan melalui ayat yang ke-13, ketika Allah mempersatukan umat itu, ketika Allah juga memberkati umat yang percaya itu, ternyata dia juga bertindak melindungi dan memberi berkat makanan yang kepada umatnya dengan gandum yang terbaik.
di parade ibana dosi panganon yang terbaik di dalam kehidupan umat itu. Tentu saja dengan apakah Allah melakukan semua itu? Tentu saja melalui seturut dengan kehendaknya Allah. Allah yang bertindak itu adalah Allah yang memberikan ketetapan dan hukum hanya kepada umat Israel. Di sido keinklusifan, keeksklusifan ni pasu-pasu na siya debata. Totu marhitei di pataridahot do di tonga-tonga ni parngoluota bahwa Allah yang hadir itu tidaklah semata-mata Allah yang memberikan hukuman semata. Tetapi Dia juga adalah Allah yang menebus. Dia juga adalah Allah yang memberkati umatnya di tengah-tengah kehidupan umat percaya itu. Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang terkasih di dalam Kristus Yesus, di bagasan nama bongoti kita tahun 2022. Dang taboto ana masa di bagasan sa tahun nanaing si dalanata na di pasu-pasuhod debata di tonga-tonga ni parngoluota. Boy dodohonota molotung pesonari kita hadir di tempat ini untuk beribadah, kita tetap berdoa. Ya walaupun grafik dari pandemi COVID-19 sudah menurun, alai boido hita muse dikhawatirkan dengan varian yang baru muncul sekarang ini. Bahkan di Amerika, di luar negeri itu sudah merebak. Totu sebagai orang-orang pilihan Tuhan, sebagai orang-orang yang diberkati Tuhan, totu dipaingot dohita asa totong mawas diri, supaya kita tetap menjadi orang-orang yang berjaga-jaga. Totu marhite dia, kita dengan ketat melakukan protokol kesehatan di bagas tanang di luar ni bagas tape kita maringanan. Totu marhitei akadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Teks ini mengingatkan kita bentuk dari kasih setia Tuhan yang Dia wujud nyatakan adalah bersifat dimensi keadilan. Dalam dimensi hukum totu ido na dipataridahon nang di tonga-tonga ni parngoluotai bahwa hukum yang berlaku itu kita harus melakukannya dalam konsep keadilan. Songo dia do hita mangulahon pujiani di tonga-tonga ni parngoluota, dimensi yang pertama diingatkan melalui kita terpanggil melakukan keadilan itu di tengah-tengah kehidupan kita setiap hari. Totu doho jepek dohono niturpukot do di kita akan melakukan keadilan bagi orang lain. Alai perjolo majo hita bertindak adil kepada diri kita sendiri. Boha adil doho tu dirim sadiri di tonga-tonga ni parngoluonmu. Pemasmur mengatakan kita di dalam hal itu kita diingatkan kembali dalam hal mewujud nyatakan puji-pujian itu, berkat itu, kemegahan yang kepada Allah itu tentu saja itu dilakukan melalui konsep keadilan. Adona didok ni Yesus ketika Yesus juga mengatakan itu kepada murid-muridnya dan juga kepada orang-orang yang percaya. Salah satu yang kau lakukan kepada orang yang hina ini, kepada anak-anak ini, kepada orang-orang yang tidak diperhitungkan ini, na diulahomi na mangulahon tuaudui. Ketika kita melakukan hal-hal keadilan itu di tengah-tengah kehidupan kita, Allah yang memberkati kita itu, Dia menjadi Allah yang senantiasa hadir juga bertindak adil di tonga-tonga ni parngoluota. Alania kadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Di pasu-pasu debatado akajolmai sahat rodia kapinoparna. Sampai dengan keturunannya. Hal itu akan menunjukkan satu jaminan kelangsungan regenerasi manusia di tengah-tengah kehidupan kita. Hal itu tentu saja menjamin kehidupan umat percaya. Allah yang memberkati manusia itu dan segala keturunannya, hal itu menunjukkan bahwa Allah itu juga menjamin kita, menjamin kehidupan umat percaya supaya setiap saat, setiap hari
orang-orang yang semakin dekat kepada Dia, yang memuji Dia semakin bertambah-tambah. Sada nabui hati dakonota di huriat HKBP Serpongon, molo taparrohahon tabegedo barita jujur tahun na di tanggal 30 sadai. Bahkan disuarakan bahwa gereja kita ini setiap minggu hadir jemaat baru. Tentu saja pertumbuhan itu adalah pertumbuhan yang luar biasa jika kita bandingkan dengan HKBP yang lain. Molo dia kahurian nasing olo doholan 5 halak 10 halak tabba tahun ruasna. Ala yang go dihita di huriata di HKBP Serpongon, setiap minggu kita selalu dihadirkan orang-orang yang baru, kesejahteraan yang baru di tonga-tonga nih parngoluota. Nah mangihut muse di pataridahon turpukon ma bahwa di dalam menjalani tahun rahmat yang Tuhan berikan kepada kita, Dia juga adalah Allah yang memberikan kesejahteraan kepada umatnya. Dia juga adalah Allah yang memberikan kesejahteraan di tonga-tonga nih parngoluota, mencukupkan semua kebutuhan umat percaya, termasuk mainang si panganota, termasuk mai apa yang kita konsumsi di tengah-tengah kehidupan kita. Di parate-atehon di batado, dia do narikot di tonga-tonga ni parngoluota. Totu marhiteima akadamang dainang naparpudi di bagasan turpukon, di paingot mahita bentuk kasih setia Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita. Dia adalah Allah yang memberikan bimbingan kepada kita. Dia adalah Allah yang memberikan bimbingan dan kenyamanan di tengah-tengah lingkungan kehidupan kita yang sekarang. Dalam hal arti firman ini menegaskan secara berulang kali bagaimana nabi-nabi di dalam perjanjian lama bernubuat, Allah yang bernubuat, yang menyuarakan pengharapan eskatologis itu di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang sekalipun. Totu di bagasanido, di hakam hatani debatama, Allah yang memberikan kenyamanan itu dan cuaca iklim di tengah-tengah kehidupan kita. Dia adalah Allah yang senantiasa juga membebaskan kita, membimbing kita menuju kepada pengharapan eskatologis itu. Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang terkasih di dalam Kristus Yesus, hidup bersama Tuhan adalah sebuah anugerah. Hidup bersama-sama dengan Dia adalah suatu anugerah. Wujud hidup bersama-sama dengan Allah, bersama-sama dengan Tuhan akan senantiasa nampak saat kita berkomunikasi di dalam Dia dengan doa. Akan senantiasa hadir terlihat di dalam doa, pujian, ibadah, dan firman-Nya yang kita renungkan setiap hari. Tuhan juga menginginkan kesejahteraan yang kita terima diwujudkan terhadap dengan peduli terhadap sesama orang lain, terhadap orang-orang yang kecil, terhadap orang-orang yang terpinggirkan, terhadap orang-orang yang tidak seberuntung kita pada saat ini. Firman Tuhan dengan tegas mengingatkan kita di dalam menjalani tahun 2022 ini. Totong mata peop hatani debata yang nama dokon di tonga-tonga ni parnguluota. Sai dongan aku dohamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Tuhan Allah yang kita kenal itu akan senantiasa menemani dan memberkati kita setiap saat sampai akhir zaman. Selamat tahun baru, Tuhan Yesus memberkati. Amin martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan rohanami di hodi hatamna mamakulingi hami di bagasan bona ni tahun 2022. Di paingot hodo hami ale Tuhan marhite hatam, marhite paddongani ommu, di papos hodo rohanami madalani tahun 2022. Marhite saluhutna aka pasu-pasum, aka bagabagam,
na pinasahat mo tungulu nami. Di parbagahodo ng ngulu nami ali Tuhan asa totong mahami di saluhut na di panupak mo di bagasan ngulu nami, saluhut na yali Tuhan hulaho kami, asa marhite na pasangapon ho, mamuji ho di bagasan ngulu nami sigano pari. Jalo maali Tuhan saluhut na pamujion nami, asa totong mangulu nami si saunari ali Tuhan, pasangapon ho, marhite aka ragam ni ulaw nami, marhite aka tindakan-tindakan na buhay hulaho kami di bagasan ngulu si ganupari. Pos marohanami ali Tuhan, molotung pesipata lomos rohanami dinamadalani taonon alay marhite asini roham, marhite baga-bagami ng pasupasumi, lam tarpasu-pasu mahami ali Tuhan, madalani saluhu nay, pos rohanami, donganamu dohami di saluhu na yali Tuhan. Hupasahatami saluhu na akaruas ni huriam, yaka nabuy mangulahon aka kunjungan keluarga, di bonapasogi manang di dia piali Tuhan. Totong mahon apa sikopon las ni rohana sida, nama dongani na sida dia kapardalanan naganu marsada-sada. Asa buy na sida marlas ni roha, mangulahon holong ni rohami, marhite taon na ibaruon na pinasahat mo tungulu nami. Jala dongani na sida li Tuhan molutungpe, marsaka mulak tuhutan namion tuha KBP Serpongon, asa totong na sida marsonak-sonang, di bagasan hahipason, manguduti aka saluhu na ulaon na pinasahat mo tungulu na sida. Atong molyate marohanami di huali Tuhan, pasu-pasu mangulu nami, ganuk marsada-sada. Marhite Jesus Kristus, martangya kami tuho. Amen. Tapuji mare bata, mare dehita sian buku ede nomor 22, ayat sadaro di ayat 4, halalas ni roha godang laus tapasaha ma peliata.
Yesus ini asa dohot amalua iman utubumi asanga moni debata las dame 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 magitomo lomo nirahani debata dohi ajon mao. Hamua kadongan nunga tabigi hata ni debata sadarion nunga takas di patuduhot tuhita huasona dohot holong ni rohana ai ibana patogu aka rasang-rasang ni pangubanganmu ibana mamasu-masu aka anakmu di parsitonganmi alani puji ma ibana. Debata do hagogoku dohot hatuauku, ibana mabahen parhademahon parbalahaku, ibana pamahapahu dohot eme namarniak. Halak na mamuji debata, say hehedo rohana patupa akan na umuli di ngoluna siganup ari. Jalagabe pasu-pasu do ngoluna tu donganna. Nunga huboto jala hujalo akan adenggan sian debata, alani i hehema ahu patupahu na umuli tu saluhut dongaku, asagabe pasu-pasu ahu di dongaku. Patupa masaluhu nai di ngolum. Diaka naung manada debata dohot pabahenana. Gabe pasu-pasu ma ngoluna tu saluhutna. Debata bandongani pasahat mapeliata tuharajau ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, podo haroroan ni saluhu silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masya na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasia kami pelianon. Pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di pertibion. Uhai marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi Banua Gijang, say pinarbadia ma guarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni rohab di Banua Tongo songon nadi Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago.
Mulak mahamu di bagasa dame calo hamu ma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor honma damena tutodim. Amin. Saluhut parhalado namar tugas di bagasa sadarion pasahaton selamat hari Minggu, selamat tahun baru di pasu-pasu debata mahita. Oras. Sangat dijauh panas setimbulan, malbani halang nadang terasami, ilehon anaknya rasa sadari. Ditemukan satu kunci motor, bisa diambil di konsistori. Satu kunci motor bisa diambil di konsistori. Mau lihat? Jiwa depota